20 ҫул нумай та мар, сахал та мар. 20 ҫул каялла раштавӑн 12-мӗшӗнче Раҫҫейӗн тӗп документне Конституцие ҫирӗплетнӗ. Ӑна ҫӗршывра пурӑнакан пӗтӗм халӑх сасӑлавӗпе йышӑннӑ. Вӑл Раҫҫее аталантармалли, ун патшалӑх тата общество тытӑмне палӑртса хӑварнӑ демократи никӗсне хывнӑ. Унта ҫын тата граждан ирӗклӗхӗсене ҫирӗплетнӗ. Паян Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Раҫҫей Конституцийӗ 20 ҫул тултарнине уявларӗҫ. Кашни ирӗклӗ ҫӗршывӑн хӑйӗн гимнӗ, ялавӗ, конституцийӗ пур. Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх тытӑмне тӗреклетекен, сумне ӳстерекен тӗп документ ҫирӗпленнӗренпе 20 ҫул ҫитрӗ. Паян Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче паллӑ ҫак куна уявларӗҫ. Унта республика анинче нумай ҫул ырми-канми ӗҫлекенсене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Патшалӑх Канашӗн Хисеп хучӗсемпе хавхалантарчӗҫ. Ҫавӑн пекех Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин, федерацин тӗп инспекторӗ Геннадий Федоров, Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов тата ыттисем Конституцин пӗлтерӗшӗ, сумӗ пирки каларӗҫ. Паян влаҫ тытӑмӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫленин, граждан институчӗсем йӗркеленсе ҫитнин вӑрттӑнлӑхӗ Конституци туллин пурнӑҫланинче терӗҫ. Залра пухӑннисем уяв концерчӗпе киленчӗҫ. Ыран Чӑваш наци телевидени эфирӗнче каҫхи 9 сехетре Конституци 20 ҫул тултарнине халалланӑ уяв каҫне курма май пулӗ. Регина Кубайкина, Республика.